kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu dalam tafsir Ibn Katsir, yang dimaksud sabilul mu'minin yakni sabilus sahabah. Khasatan dia kata khususnya yang 4 orang itu. Jadi bukan sabilul mu'minin itu mukmin itu kita sekarang hari ini, bukan. Kerana mereka lah yang diperakui oleh Allah sebagai khairu ummah. Dalam surah 3 ayat 110. Mereka itulah orang yang telah dipilih oleh Allah untuk menemani Rasulnya, untuk menjadi pejuang-pejuang Allah. Ke atas mereka lah turun Al-Quran, dan mereka yang langsung dididik oleh Rasul dan mendapatkan informasi dari Allah from the first man, from the first hand. Kita ni bayangkan dari subhanallahil karim, destinasi Madinah dengan USA 17 berapa ribu batu. Dari sudut destinasi itu Kemudian dari sudut masa generasi 1400 tahun. Bagi pertimbangan saya lah, mungkin saya salah, sangat mungkin agama yang kita fahami selama ini mungkin tidak genuine, tidak seperti semasa ia diturunkan oleh Allah kepada Rasul, tidak seperti mana Rasul menjelaskan kepada para sahabat, tidak seperti mana difahami oleh para sahabat dan diaplikasikan dalam hidup mereka. Saya dan Anda mungkin sama, kita membesar dalam satu situasi yang sudah polluted, tidak genuine Islamic environment. Sebaliknya kadang-kadang culture environment itu sudah mendominate kita punya kehidupan dan minda kita. Banyak sekali adat-adat kadang-kadang lebih melekat daripada ibadat. Ada kalanya adat lebih melekat daripada ibadat, sehingga orang sanggup mempertahankan adat dan meninggalkan ibadat. Betapa ada orang yang meninggalkan salat. Anda pernah melihat? Tapi ada tak orang yang meninggalkan adat? Mungkin ada, tapi umumnya dia akan berpegang, ini adat keturunan kami, sehingga tetesan peluh terakhir kami akan perjuangkan. Dahsyat dalam masalah adat. Minta maaf saya, di mana-mana negeri di Malaysia ada kalanya Majlis Agama Islam negeri fulan dan adat istiadat Melayu fulan. Kan ada Melayu Perlis, Melayu Kelantan, Melayu Terengganu. Betul? Anda pernah lihat? Saya pernah lihat, terbaca dalam akhbar. Anda lebih tahu dari saya dalam hal itu. Adat istiadat, yang ada kalanya adat lebih mendominasi. Buktinya kadang-kala orang datang pada kita membawa dalil. Allah berfirman, Rasulullah bersabda. Tapi kena minda kita ni, ketika kita sudah diberi oleh Allah taufik, kesedaran, nak kembali kepada the truth, kadang-kadang maklumat lama masih ada melekat. Nak delete tu, nak erase maklumat lama tu is not easy. That is why kalau anda mempelajari Al-Quran atau Sunnah Nabi, usahakan supaya anda mengosongkan minda dari pengaruh-pengaruh lama. Kalau anda mampu seperti itu, maka minda kita akan diganti dengan wahyu itu, maklumat lama. Tapi kalau kita masih tetap dibawa adat lama, walaupun wahyu datang, dia akan reject. Perhatikan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Sejahat-jahatnya kita barangkali, Allah lebih mengetahui, tidak mungkin punya kejahatan jika dibandingkan dengan beberapa individu di kalangan sahabat. Katalah Umar, kaki apa yang tak ada pada Umar? Ayo sebut, kaki apa yang tak ada? Semua jenis kaki ada pada dia. Tetapi bila sudah masuk Islam, totally dia become a new Umar. Dan dia tidak bernostalgic dengan kisah-kisah lama dan album lama, dia sudah bakar dan buang. Kita ni masih saya di dalam almari ni. Kadang-kadang nak mengenang baju-baju pop yaya itu yang masih ada kan. Kadang-kadang barangkali adalah sama-sama member ni, sembang-sembang petang tiba-tiba ingat zaman pop yaya. What do you think kita adakan majlis among us sajalah, nak mengenang kembali masa kita berpop yaya. Ada pula yang setuju, ya kita is good idea lah, ada baiknya juga.
Na'udzubillah. Kita selalu kadang-kadang belum sanggup itu, belum mampu menghilangkan yang lama. Nah di sini perbezaan generasi apa yang disebut oleh Said Qutb rahmatullahi alaihi dalam bukunya Petunjuk Sepanjang Jalan, yaitu sebagai jailun Qur'aniyun farid, Quranic generation. Nah para sahabat itu bila mengucap syahadatain, dia totally diganti. Istilahnya barangkali baju yang lama itu dia buang, ganti dengan baju yang baru dan menjadi orang baru dari sudut syu'ur, feeling, domir, dalaman, bukan luaran. Dan itu ada pada minda. Paradigma mereka berubah totally dari zaman sebelum mengucap syahadatain kepada selepas mengucap syahadatain. Kita belum ada berlaku perpindahan ini secara signifikan. Betul tak? Kita masih half-half. Maka kita pun jadi semi aja value-nya tu, tidak full value. Tengah-tengah. Value lama ada, value baru pun ada. Akhirnya jadi macam itulah kita. Belum mampu tu melepaskan diri dari pengaruh-pengaruh yang lama dahulu. Kerana kita berada dalam satu situasi yang tidak genuine Islamiknya itu. Itu saya membesar seperti itu, dan mungkin juga kita umumnya seperti itu. Jadi kembali lagi, nah, Quranic generation, jailun Qur'aniyun farid, di dalam buku yang berjudul Petunjuk Sepanjang Jalan. Beli buku itu, 10 ringgit kalau tidak salah. Petunjuk Sepanjang Jalan. Ada satu topik yang dibincangkan generasi Al-Quran yang unik. Dalam bahasa Inggrisnya ada, dalam bahasa Malaysianya juga ada. Jailun Qur'aniyun farid. Nama bukunya Ma'alim fit Tariq, bahasa Arabnya itu petunjuk sepanjang jalan. Nah, baca tak faham? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya oleh kamu yang faham kalau kamu tidak tahu. Nah, itu kan perintah dari Allah. Bila perlu kita baca bersama bila perlu. Jadi di situ ada hijratus syu'ur. Hijrah dari sudut feeling, dari sudut dhamir, dari sudut paradigma, daripada jahiliyah kepada Islam, daripada jahil kepada ilmu, daripada taklid kepada mutaba'ah.